Allah Taala neuteupeue ureuëng-ureuëng nyang mengkhianati mata, pengkhianat-pengkhianat mata. Kiban pengkhianat mata? Mencuri oleh mata akan memandang kepada yang diharamkan. Keureuléng. Sesuatu nyang ka neupeuhareuem lé Allah, mita cara bri eu katanya. Nyang peutama Allah nyang leubeh teupeue, nyang keudua droe teuh. Meunyoe gob hana hak geutanyoe huköm-huköm gob. Salah saboh anggota tujoh ikeu. Ya, yaitu mata geutanyoe. Beutayakin lé geutanyoe, hana jih hana tayakin nyoe ayat Allah. Allah Taala nyatakan dalam Al-Quran, "Ya'lamu kha'inatul a'yun." Arti jih, Allah Taala mengetahui ureuëng-ureuëng nyang mengkhianati mata gobnyan. Kha'inah, isim fa'il. Dan neuteupeue lom lé Allah barang yang menyembunyi oleh segala hati daripada cita-cita mengerjakan dia kejahatan dan cita-cita mengerjakan kebaikan. Lé Teungku nyoe teuh geuboh arti nyoe kana tafsir-tafsir. Allah Taala neuteupeue ureuëng-ureuëng nyang mengkhianati mata, pengkhianat-pengkhianat mata. Kiban pengkhianat mata? Mencuri oleh mata akan memandang kepada yang diharamkan. Keureuléng. Sesuatu nyang ka neupeuhareuem lé Allah, mita cara bri eu katanya. Nyang peutama Allah nyang leubeh teupeue, nyang keudua droe teuh. Meunyoe gob hana hak geutanyoe huköm-huköm gob. Allah nyang Maha Tahu dan droe teuh. Ha, droe teuh. Ya. Dan neuteupeue lom lé Allah ureuëng-ureuëng nyang geusöm lam até gobnyan. Nyan ka inan sagai ayat Quran. Kiban geusöm? Lam até gobnyan na cita-cita untuk mengerjakan kejahatan, juga ada cita-cita untuk mengerjakan kebaikan. Ata teuseurih lam até itu. Na cita-cita tapeubuet ata nyan. Na cita-cita teuh ata nyang hareuem nyan pih taneuk peubuet. Mandua boh nyan neuteupeue lé Allah. Hana jalan geutanyoe untuk beuleupah daripada tasöm daripada maksiat. Hana cara. Di donya hana cara. Di dunia ini empat bisa kita jadikan sembilan. Tiga bisa kita jadikan lapan. Di dunia. Ya, di dunia. Geutanyoe hai tameulakée bak Allah beuaman daripada fitnah-fitnah dunia. Tapi bak tamita geutanyoe beuaman dalam urusan dunia nyoe, membawaki geutanyoe keu lhok nuraka sigoe. Nyang peutama, neudoa keu lôn siat bék lagée nyan. Ilôn pih lôn meudoa keu droe bék lagée nyan. Geutanyoe teutap, "Qulil haq walau kana murra." Sampaikan yang benar sekalipun pahit. Kenapa harus begitu? Nyoe tagisa lagée nyang ka lôn peugah baroe. Ilôn hana jasa lôn keu agama. Hana. Lôn jeuet keu ureuëng Islam karena ureuëng chik lôn Islam. Ureuëng chik lôn Islam karena ureuëng chik gobnyan Islam. Geutanyoe Islam nasabi. Nyoe teukeudi neucok lé Allah geutanyoe. Peue na takeubah Pedoman-pedoman agama keu aneuk cucoe geutanyoe. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée tapike. Ya? Nyoe keuh nyang peureulée tapike. Meunyeusal that geutanyoe singoh. Rugoe that geutanyoe. Ya? Hana berbuat sesuatu untuk agama. Nyang na takeubah syahadah untuk meupaké aneuk sagai. Nyan keumbali. Ata-ata nyang na lagée nyan, walaupun hana tapeulahé keubaikan dan keubrukan nyang na lam até geutanyoe, Allah neuteupeue. Ya. Hana peue tamong lah. Hana peue tamong lah. Ya. Oh, i gob lagée nyan gob. I gob urusan gob. Geutanyoe urusan droe. Nyang bék tapeugah meunoe. Bék takheun-kheun keu gob, i gob, uroe nyoe gob, singoh geutanyoe, nyang salah cit. Kheun keu gob bék cit, tapi bék na bak babah geutanyoe, uroe nyoe gob, singoh geutanyoe, nyan salah. Ka gob, ka kheueh geutanyoe bék. Nyan baru beutôi doa. Oh, takheun uroe nyoe gob, singoh geutanyoe, geutanyoe pih na reuncana. Ya, nyan kon lé ata teusöm lam até geutanyoe ka lahé bak lisan. Ha. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innan nadhara ila mahasinil mar'ati sahmun masmumun min sihamil iblis, faman tarakaha adzaqahullahu ta'ala ta'ma ibadati tasurruhu." Bahwasanya memandang ke tempat yang elok daripada tubuh perempuan itu seperti anak panah yang beracun. Takalon tuboh ureueng inong. Nyang beutaleupue, nyan aneuk panah na racun hinan. Aneuk panah, tapi kon panah meunan-meunan nyan, kon panah lagée geutanyoe meurunoe meumanah nyan. Nyoe panah nyang akan tapakai lam prang sigoe. Eh? Dari geutron Imam Mahdi singoh itu ada umpau. Dan Imam Mahdi hana i Aceh, ben patih. Nyang meunyoe na ureueng peugah Imam Mahdi i Aceh, putra kayan. Ka geumeulumpoe teungoh geuplueng. Peue di Aceh Imam Mahdi. Keubeutulan na teungku imum di gampông nyan nan geuh Mahdi. Kon Mahdi nyan nyang ditunggu-tunggu. Ya, kon Mahdi nyan. Nyan bèk keunong teumu, bèk keunong taki geutanyoe, Abu. Ya. Bèk keunong taki. Ya, ka. Takalon keupada ureueng inong, memandang kepada tempat yang elok daripada tubuh perempuan itu seperti anak panah yang beracun daripada segala anak panah iblis. Kita tahu ureueng inong. Itu kan hana seluruh jih galak di ureueng inong. Ladôm pilihan geutanyoe bak talak. Pakon galak keu jih? Talak igob that. Ladôm orang galak, idong mancong that. Ladôm kiban, kulét putéh. Ladôm kiban, hitam manis nyan galak that. Jadi, ladôm galak keu jileupak bak ureueng tuha. Ladôm galak keu krak kuku. Ladôm galak nyang putéh muprah, ladôm galak itam boh gadong. Keusimpulan jih peue? Cit han jeuet peue ateueh tuboh ureueng, maka geuyue sôk bajèe nyang longgar. Pakai bajèe gamis ureueng inong. Hah? Lagèe nyan. Adak geutanyoe agam pih, han jeuet cit tapakai luweue-luweue keutat. Bèk. Malah meunyoe ulama-ulama nyang miseue gobnyan sidroe ulama, nyan han jeuet pakai pakaian sembarangan gobnyan. Ka gobnyan sidroe ulama besar, ka ngon luweue li, ka ngon kacamata itam, eh? Eh? Ka ngon topi Morris, eh? Ka handphone inoe bak kiyeng nyang buka, nyan han jeuet pakai. Ureueng-ureueng nyang berilmu nyan wajéb menjaga muru'ah. Marwah, muru'ah. Jaga ileumèe. Nyang kon ulama pun Hanjeuet berpenampilan sebagai ulama. Sehingga adat seuruban nyan na nyang jeuet tapakai lé geutanyoe, na nyang hanjeuet. Iku seuruban nyan na standar droe, keu geutanyoe biasa na, keu ulôn-ulôn malem na. Geutanyoe hanjeuet berpenampilan ulama, ulama pih hanjeuet berpenampilan lagée ureuëng awam. Ka beutôi ureuëng inong geutanyoe tapakai bajée nyang longgar, peue lom nyang warna itam ka paih that. Ureuëng inong Arab ka hana tateupeue jih putéh itam, hana tateupeue. Pakai nyoe lom. Barô tateupeue ureuëng inong Arab nyan putéh itam jih watée teungoh lam ihram. Taeu muka, subhanallah. Huh? Lagak ya ko. Meunyoe hana tateupeue, Arab barokon, beda ngon Arab inoe. Jadi, pakaian lagée geutanyoe jamaah geutanyoe taterapkan keu ureuëng inong teuh. Bajée itam nyan kan, pakai cadar 12 pat. 12 pat. Hana pakai cadar. Bajée longgar. Pas. Pat. Pat. Nyang 12 pat, bajée longgar, pakai cadar. Nyan ka gét that. Adak taeu teuh peue taeu teuma. Hana peungaroh ureuëng agam lé geu lagée nyan. Nyoe hana cit peungaroh. Oh, geutanyoe ka tuha, nyang ka tuha mulut sabe-sabe tuha. Bék tapeugah, "Oh, geutanyoe teungku," nyan nyang bék neupeugah-peugah. "Oh, geutanyoe ustaz," bék neupeugah-peugah nyan. Rayeuk kayée, rayeuk lha. Ubit kayée, ubit lha. Étna malem geutanyoe, muroe nyan jin sajan. Bék. Dan lé geutanyoe ureuëng chik, geutanyoe suami, dosa besar apabila tabiarkan isteri geutanyoe, anak-anak kita memakai baju yang ketat keluar rumah. Di dalam rumah pun haram apabila ada selain daripada mahram jih. Hanjeuet cit. Nyoe nyang geutanyoe hana beutôi, eh? Awai-awai ureuëng geupeusalah Arqam sekitar thon 90-an. Arqam. Nyan na ureuëng geutanyoe Aceh geupeusalah Arqam karena isôk bajée itam. Karena awak inong Arqam pakai bajée itam, pakai cadar, reunan susah. Nyan ka bangai ureuëng peusalah. Padahai nyang beutôi pakaian lagée nyan. Lagée nyan. Ya. Geutanyoe taterapkan keu aneuk teuh. Sikureueng-kureueng jih pun hana ipakai cadar, bék ikot ipakai pakaian keutat. Ya, bék pakai pakaian keutat. Nyan geutanyoe, meunyoe aneuk geutanyoe, peurumoh geutanyoe, karyawan geutanyoe na lagée nyan, hana tamong syeuruga. Lhée droe keulompok neupeugah lé Rasulullah hana tamong syeuruga. Nyang peutama, mudminul khamar, ureuëng nyang beukeukalan jieb arak, mabök. Nyang keudua, namimah, lalat mirah ru, ureuëng nyang suka adu domba masyarakat. Nyang keulhée, dayyus. Dayyus nyoe keupala keuluwarga ataupun ureuëng-ureuëng nyang na tanggong jaweueb, nyang geubiarkan ureuëng nyang meunjadi tanggong jaweueb nyan peubuet maksiet. Salah saboh maksiet, maksiet pakaian. Peurumoh geutanyoe bajée keutat. Ya. Nyoe keuh hai tapike. Bak lôn Samalanga awai na teungku sidroe. Nyang gab lé gob sakét geuh nyan. Eh? Gari geuh nyan ni ka geuh nyan ngon ija. Eh? Geubalot-balot ngon ija, pike cit sakét. Tapi lôn hana yakin lôn sakét. Watée lewat ureuëng inong geujak ngon aneuk di peukan, Droe geutôb ulée, aneuk hana. Hai ureueng inong, beusayang keu aneuk, bék droe mantong tamong syeuruga, ya aneuk meukan tiek lam nuraka. Mangkon peureulée cit beuna ureueng kheun lagée nyan. Meunyoe geutanyoe kheun kadang marah tu, mangkana nyang gam nyan ka ureueng ka sakét, iem, tapi ya cit. Nah, nyan ingat pakaian. Jadi, óh ieu aneuk geutanyoe, óh ieu peurumoh lé geutanyoe lé gob, hana deuh. Geutanyoe taeu gob, desya deuh. Desya deuh. Maka bahaya that mata. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Cinta keu sidroe ureueng hana dosa tu. Tapi bak mengimplementasikan kecintaan nyoe salah, kon lagée aturan agama, masalah. Masalah cinta keu gob. Semenjak Adam dan Hawa, cinta sudah terjadi, sehingga sampai kini cinta tetap abadi. Keumeunai peugah lé Rafiq Jemut. Masalah. Yang salah, bak mengimplementasikan cinta nyoe peurumoh gob. Peurumoh gob tamita cara itu beucre ngon linto, tameukawen ngon geutanyoe. Nyan masalah. Meumandum mata nyan bak kalon. Walaupun kalon mata nyoe ngon handphone. Nyoe bahaya cit nyoe. Bahaya cit. Malah leubeh bahaya takalon bak handphone ngon langsung. Bak handphone nyan ureueng-ureueng itam jeuet keu putéh. Ya, bah? Ha, jadi mata tajaga. Jaga. Dan han lheueh teuh geutanyoe. Ha, kan? Kalon keupada ureueng inong laju, nyan merupakan saboh racun daripada racun-racun, saboh, apa, panah, daripada panah-panah syaitan yang penuh dengan racun. Pada sangat segera membinasakan. Maka barang siapa meninggalkan dia karena takut akan Allah, niscaya memperasakan dia oleh Allah Taala akan kesedapan amal ibadat yang menyukakan akan dia. Meunyoe geutanyoe han takalon ateueh ureueng inong, hana takalon keupada ureueng inong nyan nyang kon mahram geutanyoe, nyoe neupeurasa lé Allah mangat ibadat. Tapi meunyoe ka takalon ata nyan, Allah ka cukôp meubahu keudeh, cukôp dari. Cukôp meubahu keudeh. Soe nyang geutinggai han geukalon ureueng inong nyoe, nyoe ureueng nyoe akan neupeurasa lé Allah Taala nikmat ibadat. Lezat ibadat. Peutah bak lezat ibadat nyoe pih payah beujuang geutanyoe. Ilôn glah sa SMP gohlom ilôn seumayang. Gohlom ilôn. Meujan-jan na, meujan-jan tan. Teubiet kitab Tanbihul Ghafilin geupeugah siksa ureueng hana seumayang. Lôn mubuet jih lôn seumayang. Na nyang ngeuluwa puntông lôn seumayang laju. Ngeuluwa puntông, ya rabe keubeue. Ha? Meunyoe trok tapuwoe keubeue keudeh bak ureueng, ka meugreb. Ngeuluwa puntông laju seumayang. 2 minggu mujahadah. 2 ga Jumat mujahadah. Liang kiban, liang susah meuhana seumayang. Padahai seumayang nyang 2 ga Jumat nyan na nyang sah, na nyang hana, hai ngeuluwa puntông paléng sah. Tapi karena taneuk lawan Iblih, walaupun meu-Iblih bacut ka keuh. Nyan lôn peungalaman lôn cara idong seumayang. Hana lôn kira, oh, meuseu teukeudi jaga suboh teulat, adak teulat pih seumayang. 2 ga Jumat, ilakée aju. Insya Allah, tangoh uroe nyoe ilakée. Jamaah lagée nyan cit. Jamaah lagée nyan cit. Beugalak seumayang di masjid lagée nyan cit. Ilôn mujahadah beuseumayang lam masjid. Nyoe ka lôn peugah keu ria. Lôn peugah membagi pengalaman supaya nyan terikat ngon masjid. Pan. 4 kilo lam gli di Samalanga. Bak lôn peugöt dayah. Trôn. Trôn ju. Pokok jih trôn. Meunyoe kon lam meuseujid hana seumayang. Sang uroe nyoe ilakée beulang meuseujid. Ilakée, ilakée. Pun hana panyang-panyang cita-cita. Sigoe Jumat nyoe, nyoe beulang meuseujid. Adak na trok jamé-jamé, tapeugah, "Nyoe lôn lakée meu'ah, lôn teungoh na lôn meujanji ngon Allah. Lam sigoe Jumat nyoe beulang meuseujid lôn seumayang." Itu na nyang ngon, ureueng nyan peugah sigoe Jumat, keu nyoe kana janji laén lom. Lagée nyan, lagée nyan, lagée nyan, sehingga hana mangat teuseumayang nyoe keu lam meuseujid. Butoh mujahadah. Nyoe ka ilakée até lam meuseujid, nyoe peungeut lé gob beungéh teuh. Atra idéh Aceh nyoe pih keu ka gura meunasah lagée meuseujid. Amileh bék meunan, meunasah lagée meunasah. Meunasah keupeue peugah kubah? Beungéh teuh. Neujak ayue nyan na meuseujid bak wét gampông lôn. Ban lheueh taseumayang di neujak inoe. Nyan peue nyang meuseujid bunoe keu nyan meunasah. Keucewa lôn. Jadi, geutanyoe peumula-peumula meuseujid, bék meunazar trok sibuleuen, hai tu. Tiga Jumat. Berhasil, tiga Jumat tu. Berhasil, tiga Jumat tu. Sehingga ilakée keudroe. Ilakée keudroe. Nyoe meunan cit. Rot mata lagée nyan cit. Kiban peugah nyoe cit. Ngon mata geutanyoe ka lagée mie eu tikoh. Ateueh nama lewat tikoh, padahai mie ka keudeh, tikoh ka keudeh, mupaleng u likot. Mupaleng. Geutanyoe pih lagée nyan cit. Ateueh nama na bayang ureueng inong mupaleng. Teuma itu tausaha keu ureueng inong gob hai tatu'oh lé geutanyoe, keu aneuk gob hai tatu'oh lé geutanyoe, aneuk droe teuh, peurumoh droe teuh bék tatu'oh. Teukeudi paleng gob han dosa, han dosa gob. Bèk raya bajèe banyak dosa. Jilbab ni lewat, lewat, lewat pinggul. Atra ijén iduek bak ureueng inong, bak pinggul iduek. Bak aneuk mata iduek. Hah? Ikeue bak dada inoe iduek, sapat-sapat ka iduek jin, tapi bahaya. Aneuk mata mika tutôp. Ha. Bèklah geutanyoe ngon gara-gara geutanyoe desya, desya gob. Mana keuneuk eu ilôn, peue jak eu keudroe. Hai cit ka meunan manusia meuiblih, meugeutanyoe pih meuiblih. Tamita cara. Berarti aneuk droe teuh, peurumoh droe teuh. Karyawan nyang na bak keudè geutanyoe, karyawan nyang na bak kantô geutanyoe, berpakaian syar'i. Ha, ka. Dan menghukum ia akan sanadnya dengan sahih. Di hadis, hadis sahih. Ha, adak hana sahih di hadis. Berpengaruh lé ni. Hana sahih. Hadis cit. Laén-laén hadis nyang kuat that haba geutanyoe, hana pat ngui haba geutanyoe. Tatamong lam WC ngon aki uneun. Tatok ié sirat dok. Peue tapeugah geutanyoe. Bèk dipengaruh geutanyoe. Leubeh-leubeh bak masalah fadailah amal. Ya, amal itu. Ada dhaif pun hadis. Ha, tak. إن الله وملائكته يصلون